Yn y fideo hon, rydyn ni am sôn am problem y gwerthwr sy'n teithio. Mae hwn yn problem enwog iawn, ar sut i gyrraedd nifer o bwyntiau gyda'r llwybr byrraf. Yn y diagram hon, rydyn ni'n gweld bod gennym ni 4 o bwyntiau, A, B, C a D, a bod gennym ni nifer o lwybrau gwahanol rhwngddyn nhw. Rwan rydyn ni yn y fideo hon yn mynd i edrych ar sut i ddefnyddio Python i ffindio y llwybr byrra rhwng hein. Yn gyntaf, rydyn ni'n creu matrix o'r llwybrau. Felly, rydyn ni'n gweld bod o A i A yn dim, A i B yn 3, A i C yn 3, ac A i D yn 7. Ac yn nesaf, mae o B i A yn 2, o B i B yn dim, ac yn y blaen. Ac fysa rhywbeth fel A, C, B, D ac yn ôl yn lwybr cyfan, gan bod ni'n cyrraedd pob un o'r pwyntiau, falle neu ddim y llwybr mwyaf cyflym. Rydyn ni am defnyddio iter-tools i ceisio ffindio yr llwybr byrra, ond yn gyntaf rydyn ni'n mynd i edrych bach ar iter-tools ei hun. Felly rydyn ni yn defnyddio iter-tools gan ddefnyddio import iter-tools. Mae'n galluogi ni wneud rhai pethau dydy Python methu wneud ar ben ei hun. Fel, rydyn ni'n gallu defnyddio .repeat i gael rhywbeth i ailadrodd. Felly, ydyn ni'n defnyddio loop for elfen in iter-tools.repeat. Rydyn ni eisiau ailadrodd t, 3 gwaith, a rydyn ni eisiau print elfen. A rydyn ni'n gweld bod ni'n cael tair 3, rydyn ni'n gweld bod ni'n cael tair t gan wneud hyn. Nesaf rydyn ni am edrych ar sut i adio pethau efo'r accumulate. Felly rydyn ni'n creu'r rhestr rhifau, sydd yn mynd i fod yn hafal i 1, 6, 3, 3 a 2. A rydyn ni am creu loop for newydd, for elfen in iter-tools .accumulate. A rydyn ni am edrych ar y rhestr rhifau. A rydyn ni eisiau print yr elfen. A rydyn ni'n gweld, rydyn ni'n cael y rhifau i gyd wedi adio ei gilydd bob tro. Felly mae 1 a 6 yn 7, adio 3 yn 10 ac yn y blaen. Mae hyn yn mwy cyflym na defnyddio Python pur. Nesaf rydyn ni am edrych ar defnyddio 2 loop for, ond yn gyntaf rydyn ni am greu 2 rhestr 1, sydd yn mynd i fod yn hafal i 1, 2, 3, a rhestr 2, sydd yn mynd i fod yn hafal i 2, 4, 6, 8. A rydyn ni am edrych ar defnyddio 2 loop for i gael pob cyfuniad o 2 rhif o'r 2 rhestr. Felly, for elfen 1, in rhestr 1. Rydyn ni eisiau for eto, for elfen 2, in rhestr 2. Rydyn ni eisiau print elfen 1 ac elfen 2. A rydyn ni'n gweld bod ni'n cael pob cyfuniad o'r rhifau, parau'r rhifau o'r rhestr hon. Ond, gallwn ni defnyddio iter-tools i wneud hyn bach cyflymach, gan defnyddio dim ond 1 loop for, gan defnyddio for elfen 1, elfen 2,
in itertools, dot product. Ac rydyn ni eisiau rhoi rhestr 1 a rhestr 2 fel mewn bwnc. Print elfen 1, elfen 2. Rydyn ni'n gweld rydyn ni'n cael yr un pob un cyfuniad o'r 2 rhif yn y rhestr mewn ffordd mwy cryno na defnyddio Python pur. Nesaf rydyn ni am edrych ar rhywbeth arall mae itertools yn gallu gwneud, sef combinations. Felly, yn yr esiampl, rydyn ni am edrych ar 4 elfen in itertools dot permutations of itertools dot combinations, a rydyn ni am edrych ar cath ag 3. Mae hyn yn mynd i roi pob cyfuniad o 2 llythyren yn yr gair cath iddyn ni, os da ni'n rhoi print elfen. Ac rwan rydyn ni'n mynd i edrych ar rhywbeth rydyn ni'n mynd i ddefnyddio i helpu ffindio yr llwybr byra gyda'r problem gwerthu'r teithio. Rydyn ni am edrych ar itertools.permutations. Felly 4 elfen in itertools dot permutations. Rydyn ni am edrych ar rhestr 1, 2, 3, 4, 5. A rydyn ni eisiau pob cyfuniad o 3 rhif o'r rhestr hon, a rydyn ni eisiau print elfen. A rydyn ni'n cael pob cyfuniad o 3 rhif yn y rhestr hon, a fel ni'n gweld mae yna lot o gyfuniadau gwahanol. Ac rwan rydyn ni am edrych ar y problem gwerthwr sy'n teithio i hun. Yn gyntaf rydyn ni am edrych ar matrics o'r pellteroedd o'r pwyntiau. Yr matrics hon, lle mae o A i B yn 6, A i C yn 7 ac yn y blaen, fel gwelwn yn y slides. Ac nesaf rydyn ni am ddiffinio ein algorithm i gael pellter llwybr. Rydyn ni am wneud hyn gan ddefnyddio def pellter llawn, sydd yn mynd i gymryd llwybr fel mewn bwnc. A rydyn ni am roed cyfanswm o dim i gychwyn. A creu loop for. Felly for dinas in range 7, gan bod ni eisiau 7 o ddinasoedd. Rydyn ni roi dinas cychwyn. Yn hafel i llwybr wedi indexu lle mae dinas ac un dinas gorffen. Sydd yn mynd i fod yn hafel i llwybr rhestr o'r dinas. Ond tro yma, dinas adio 1 wedi modulo rhannu gyda 7, gan bod ni'n mynd yn ôl i'r cychwyn ar ôl 7. Yn nesaf rydyn ni am edrych ar cyfanswm. Eto, rydyn ni eisiau adio pellteroedd y dinas cychwyn ag y dinas gorffen i'r cyfanswm.
Rydyn ni eisiau return y cyfanswm. Sef faint o pell oedd y llwybrau. Felly, os da ni'n edrych ar pellter llawn rhyw llwybr ar hap, a gan bod ni ddim yn gwybod beth yw'r pellter lle ar y funud, rydyn ni am ceisio gweld pellter dim 1, 4, 3, 2, 5 a 6. Pellter hwn yw 36. Felly mae gennym ni un pwynt cychwynnol. Felly rydyn ni am rhoi hwn fel y gorau ar y funud, gan bod ni ddim yn gwybod beth yw'r gorau. Ac rydyn ni am roed y pellter byra yn hafel i'r pellter llawn gorau. Nesaf rydyn ni am defnyddio itertools.permutations i ffeindio pob cyfuniad o'r 7 pwynt i gael yr llwybrau i gyd. Rydyn ni am wneud hyn gan defnyddio for llwybr in itertools.permutations. Ac rydyn ni am roed dim 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Ac rydyn ni eisiau pob cyfuniad o 7 o'r rhain. Ac be rydyn ni eisiau wneud gyda yr permutations hyn yw edrych ar pellter sydd yn mynd i fod yn hafel i pellter llawn gyda mewnbwn o llwybr, sy'n mynd i weithio allan maint pob llwybr. Nesaf rydyn ni am creu datganiad if, sydd yn mynd i ddweud if pellter yn llai na pellter byra, rydyn ni eisiau y gorau fod yn hafel i'r llwybr, ac rydyn ni eisiau y pellter byraf fod yn hafel i'r pellter newydd. Felly, os da ni'n edrych ar beth yw y gorau rwan, rydyn ni'n gweld mai hwn yw yr cyfuniad sydd yn rhoi y pellter byra iddyn ni, ac pellter y llwybr hon yw pellter byraf, sef 16. Felly, yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i ddefnyddio itertools ac beth mae'n ddefnyddiol i. Rydyn ni wedi edrych ar sut i ddefnyddio itertools i helpu ni ffindio y llwybr byra o fewn y problem y gweithwyr sy'n teithio.